Asma adalah penyakit kronis yang mempengaruhi saluran pernapasan atau bronkus di paru-paru. Pada penderita asma, saluran pernapasan menjadi meradang dan menyempit, sehingga menyebabkan gejala seperti sesak napas, batuk, dada, terasa sesak. Penyebab dan pemicunya bisa karena alergi debu, serbuk bunga, udara dingin, asap rokok, infeksi saluran napas, stres, dan aktivitas berat. Jangan biarkan asma terus mengganggu aktivitas dan kualitas hidupmu. Untuk membantu menjaga kesehatan saluran pernapasan, kamu bisa mencoba gurahku.